Sapi, jadi ambo mulia niat tu buat pasambahan. Sebelum kita dijawab, yang tersebut juga akan dari tadi. Membuat supaya nanti. Supaya nanti. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi sairiang salam jo. Sambah-sambah lalu salam kembali mantah ni. Main ni. Artinyo nan ka manjadi buah pasambahan ambo ka inyiak, satantangan sambah manyambah inyiak, samo basyukur kito ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat jo salam kito limpahkan ka junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguah pun ka inyiak surang tampek ambo manibokan buah pasambahan. Di jalannyo bana nan taimbau, nak sarapeklah niniak dengan mamak, sarato dunsanak nan basamo. Indak diatok dibilang gala jo salam sajo dimuliakan, ka patok ka pambilang gala. Salam lalu bakeh nan rapek, buah pasambahan tiboan ka inyiak. Maya inyiak. Artinyo nan ka manjadi buah pasambahan ambo ka inyiak Datuak Bandaro Sapi. Manumpak di hari nan sahari nan ko inyiak, hari baiak kutiko elok inyiak sampai ka salamaik, dak ado maro malintang. Puji tunjuak ka nan satu. Sadangnyo bungo kambang ajuang balayia di musimnyo. Padang diukua dengan janji, rimbo dialah jo mupakaik. Iyolah malansuangkan niaik jo nasa, mamancang alek batagak pangulu di hari nan sahari nan ko. Sananglah hati niniak dengan mamak, paruah rungguah hati ibu jo bapo, bagumam galak anak kamanakan, korong jo kampuang, sarato urang di nagari. Bagi nan kini ko, lah janiah muaro tanang, lah sajuak tampek balinduang, lah tarang gunuang dek kabuik. Lai nan ambo sampaikan ka inyiak, niaik di hati ka mauraikan. Nak sah mukasuik sampai, nak nyato kandak ko buliah. Kok ado nan taragak takana, nan taraso di ati tailan di mato, supayo siang jan manjadi angan-angan, malam jan manjadi buah mimpi, alah patuik ambo ka tangannyo, aso alah kaduo alun, itulah buah pasambahan ambo antah sampai ka inyiak. Sampainyo, Datuak. Sampai, Cek. Sakiro-kironyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.